Oh, dilat na dilat. Dilat na dilat. Ay, nakaharap. Dilat na dilat. Dilat na dilat ang queen. Dilat na dilat. Uy. Dilat na dilat. Ayan, dilat na rin. Pada na rin. Ilang araw na to? 4. Ay, 5 na. 5 days eh. 10 siya eh. Hindi uli. Mukhang nagugutom na naman. Nga.